Right, yn y fideo hyn, ni'n mynd ddangos i chi sut I creu ystafelloedd newydd. Nawr, mae ystafell gyda chi fan hyn. I creu ystafell newydd, dwi'n gwasgu bwtwm ddeall y goden, a wedyn dwi'n gwasgu duplicate. Nawr, mae hwnna yn creu ail ystafell I fi. Ond beth dwi'n mynd I gwneud, dwi'n newid cefndir yr ystafell, so mae'n edrych yn wahanol. Dwi'n mynd I wneud eto, duplicate, a wedyn dwi'n newid cefndir, so mae'n edrych yn wahanol. Nawr, y cam nesa yw rhaglenni sut ni symud o un ystafell i'r llall. Ac yw wneud hyn, mae angen I ni symud I object pale. Nawr, ar hyn o bryd, mae sgôr yn symud I un, bob tro ni'n clicio fe. Beth ni angen yw amser ni'n bwrw rhyw sgôr, ni'n symud lan I lefel newydd. So dwi'n mynd lawr I sgôr fan hyn, a dwi'n symud yr ail un, yr hexagon. Nawr, beth dwi'n bwydo mewn fan hyn ydy rhif 2. A beth dwi eisiau yw amser mae'r sgôr yn bwrw 2, mae rhywbeth yn digwydd. Nawr, os dwi'n mynd I main 1, lawr fan hyn, mae'n dweud rooms. Ac os fi'n clicio ar y rooms, mae'n dweud go to next room. So am sy'n mynd sgôr yn bwrw 2, mae'n mynd i'r room nesa. Ar hyn o bryd, does dim effaith, effect am sy'n fi'n symud o ystafell, so gallai creu un a gwasgu OK. Nawr, na gyd sy'n angen I fi gwneud yw dilyn y patrwm hyn eto. Mynd lawr I sgôr, symud yr hexagon lawr, ond tro hyn, gwneud y value yn 4. So os mae'r sgôr yn hafal I 4, mae rhywbeth yn digwydd. Mynd I main 1, a wedyn symud next room. A fi'n rhoi just effaith arall mewn. Nawr, beth mae angen I fi wneud nawr yw profi cael gweld os mae hwn yn gweithio. So mi'n clicio fan hyn. Ac wedyn chwarae y gêm. So, 1, 2, mae'n mynd i'r stafell newydd. 1, 2, amser fi'n bwrw 4, mae'n mynd i'r stafell newydd. Nawr, wrth gwrs, dwi'n just cael sgôr o 2 ddim yn dda iawn, so bydd angen fi mynd nôl I fan hyn nawr, a just newid y sgôr I sgôr yn uwch, achos dwi'n gwybod bod e yn gweithio. A dyna ni am y fideo hyn.